Nimbwate omusani nimwanchete mono niganyanchete mono nyanchete kegima Niboga moya tayo muya kare ange namanye tokugania morete oyomo onchikirente byabande tebo bwanchani bwaye kyageretaga kwa elio twakwana ama ere na inche. Haleluya. Tusabe omuya bwaba ya tata Nyasaye isomo neno ito Yesu Kristo otogigwe obakwe na indoye gwobonene enseria abana bao na igoro yaganyete bunantene nenkwane bono nere Jehova kora ntige nkwane nindorekana no mwanya abantu lakini bono monene nkei kigima oyimukirwe igoro na baada yo borandi yobo abana bao baru abana no gosena libetane chembera gwanja kwa wotika ko bakwa Yehoramu Elisadai ntumie bunotana go ntumie rinde na sabira sta Yesu Kristo na mawalia. Amen. Bono nikintege kwanera is about the central theme in the Bible. The central theme in the Bible, that is salvation. Egen tekene kene Biblia go kwanera omo gatege tibu kwanera Biblia na Bible study ndio siora kole onya ntoba kwana Yesu kene yo stop kwanera onya ntoba kwana go ya Yesu yo ntorate bakinde njinago tena onya igwa kene yonsi ebe nogo saba na igwa bande bago saba na muko agoteba nga gwetera sama abera Yesu mabera Yesu taligo tolia yago tebia kene nga sobu ya bwa Yesu igotora saba ekitogo saba kwabe kera bastambo kwabe kesinaja oyo oleke Mungu Yesu. Hallelujah. Is through the name of Jesus Christ na boigo feels like that kene igwa yago tebia no saba go kura ekero go sabere birecha oidanga sama abera Yesu igo bigo kwembora mono bitebi nga serieta ya Yesu mo Nazareth. Hallelujah. Na lile na chingoro erieta ya Yesu ekena kiekerenge kenende geria igwa abana bo monene mwana bantogo twasirete onekero twasire totano semeria igwa yo ocha oyo kwerwa oyo rocha igoro tariga ndogyo kobwatera aga chicha agekeya akabona mwana bantu nende sikona mwana bantu agekeya akabonia kieni kyobosomba na goikogokwa na korokogokwa igora sendoki asomo salaba nero ina bareteira tarikina rete sikimu kurumachoge keto na retira iga sikimu kurumachoge omwana oyo Nyasaye nero gerien kobareria nero gerien teneina ekera nare kobo moibi nare gocha gotuko na indengitwe okimone ndo kiane tiramba tangasire igoro yo mwana bantu oyero kwete orweto monyane obogima bwaye tonya obogima bwalire wakana na karime yaye anaondi anongwa kekura anongo tigarango tenga anongo tigarango mabata anongo tigarango moimokirge igoro igwa njoto konre go le basata bese igwa tebi aye maduli Biblia tebwatyo bogima igwa Biblia eyemokora butangaza tebwatyo bogima one kikeno bogima noyo naretire abantu bari maranya muri tabamire ke kutogo kutagorana you say amen kama just tago tamo karansabos murangeiri akundigereri gomoro murandi na inja. Haleluya. Eva kisamba. Haleluya. Eva na baba ile oyana kitago ile igwa goteba announcement of universal salvation okora ligwa kwa general okora takeromo kwa universal oso ikeromo no gotoleka okona pokora ligwa gotoleka ga kigunga tebie abamorogi okodege ndokieke otorigwe abo moibi otorigwe aye igwa ngotebi neba no lyo ko to musaka magoraba nena na tori. Haleluya.
Igwa. Watu wameokolewa igwa. Ogotole kuko kuachia setule twins. Is a universal salvation. Ase kilo monto, abo mwenge, abo monetu, abo mwenye, abega suntendi. Otoli igwa lolo. Tumeokolewa kwa neema. Neema ya Mungu tamu sana. Obuya Nyasaye no bwansumana. Obuya Nyasaye no bwansumana. Igo bonongo tebi na bago teba. Unconditional forgiveness. Otoire unconditional kinge kayo matuli. Tuwa tigetango, tuwa tikende, okoteba ngabono na kwabira asenge njo yeke. Igo tebi. Iga tuabire asenge njo erenga ntata na niligaro moboria is unconditional forgiveness. Tuairu twensi. Abegio koba umesamehewa. Na ndio bonongo tebi. Ndio ndibono ko sabo kwabera bu. Ndi ngoko tebi sabo kwabera. Na kero kwete ko sana kero le moyo. Simple as that. E kero le moyo igwa. Tiango tebi bono, tiango tebi mosani. Onyo kwabera bo akale. Onyango ntakete ko sabera bono. Erinde bwaberwe. Yango manye. Indi. Le bunole moyo ndigeretiga lakini abakule obuno bolimo agwa kule there is nothing like una tumosabere aberwe tumosabere asayego igo omuntu anyo olengo mora gusomo ibipi gusomo nyaka pi omoso inyomba gusomo so mama na gojaga ondebenga nyasawo mu abera so abuguru ibango tebi obuna bolimo pi. Let me read it from the Bible. Onye buwange toko tole kunga universal kare moyo aga kuanga tati didini ngokurani na beke kurusedi na randi bake radio na randi baka matanga tutake tiko tegerera one kero kwede ngo sabelo so yango tebi zomereke Mungu itabu ngaki ngomorani wejiro mugate chibu kose morabos somera bwangu kateni kianda isana ukisana yamo soma bwangu ngikero online leo mwana soma Mathayo 22:31 unakuigoro soma wana ndio bwangu wa Yomorandi kianda 5 Tilimbo kaboja baba injua kamu klosa kamu ya Nikoga nityomonene enigo nene vive kobokondae kata babuga mongera koraiga kubasaka bara ali barugo ba kundire gusoka badu garansa ali ali kotea kotea akimora vera simuta kwa turega ndo mabongo can you sit igwa ndere nyugwe bono ndere nyugwe igwa baba ngotebye kinga kingukora ndore moyo oyenenete okondikere kwa ndorane egasi yabo sande kwa ndikere egasi yabo no kona weston yani wesi mbonole kwanga koigwera omusaina gotabinga ninchwa se yeso kwanga wasukunani abangu chimati wewe tingo korandelia karo kwet I can't pray for you when you are dead ula malika batabasama bono soma abale moyo mbamanyite ngamba kwe aye no magedega nokwa ganda komanyi no magedega ngokwo ngirendo kona korangana abandi kwa bategera botale 5 bakwe aye to bakwa udraigo iko my friend nana ngo kando iwa aye no nana aye utaenda Kalau kita bakumete ekikanyaro kya seito
maduli bakumete odabi ngabuto kuno muchuyu nane bituma bikwa mpaka biyigwira aji ekera kwete bantu bahaichuro gobe ane kera bantu bachito kana ngabono bantu bagwanje temono ngayora banje tene gose mangana nabire lakini bora hata nagena basacha ngaki bantu mani kana nkwani bantu mani iwi ya shota liwara mani ngiriti we batini iko motanta ine ya tagara ni nyugo nagena karo mosacha kwede kokora mukayo kora mpaka yani ogireka tawo tabanga rabuna mwanje amangana arenga eita mwanje pi osaka mwanga pi ninki musacho yoga tebereta mangana aye tengranga makwiri na kola tegento naro ali ni asoma kwiri agore kende kera tera senka yaye hatige ligazi in his home hatige kende agacho nanyana nyomba musacho oli munali kubwa ali muka omuntu mutanga ni okurara onda kibesa kyaye neli kembirire ba aya tirango manyiga ekero kwete muka kolengereri yani bes igango de mara bunale ngabe nabe kunyalekana muka yolengereri nga paminto musacho ko nyero bwate kirigendo nero kongula kirigendo nero ogalengereri tabanga ngaingo chakera ogireka noyo ne bakolengereria kwananga omusacho gesaka ligetwe besa te bana korona ngane shiringi igago tinda we katale 10 tibesa chierete nyumba te yombwate mwana tayo na asomiri ogireka amangana ayigare kamera ali kamera think about it ono kara some ke bone yali gani soma bono ningenderete bo soma bono gote abayiga korende abakure tibamanye tige kora na magaga gate abayiga ira nama aya natakire ko ira namuna gechagete abari moyo manyete ngamba kole kendo imbakwe unora no magete nganoko you are going my friend you are going no choba manatu no choba manyara no choba kora stwa bante paranga yani oko bami ndo basi tatirango ngarande matanga matanya ali bali ngoja bwangu buna nataiga ngoja banga kihaya tiransa kuchumu chuiga nye konya manya ko saso mukutani kera jitakere korande musa tonda gasiye ke itaga banga ambu ona to so lazima ya samu abire ekerogo kwa my friend, let me tell you yango David ekerogo kwa kerogo kwa nonya kirege ntoga kogenda completely abantu abange ngo baguchicha bacha korona kyomengete abantu abange ngo baguchicha kiregento my friend kende ngirura ile kuba so boiko bwense nabane cyango begete sanduki ime okosiralire kwa manya gosieka you will never go with even nyambono igendo tokora mabira tu abasoka ya ime yogo chira ewa mabira tokora ewa ngatako kukonkwara unakwire iguru baba onyo gotwebenda ndinga kimusanga tole moskai era no mwalimu era no munyagitari elikono ngike wone ngogo stwa ama kwire yaro baba makwirara yani oko ulelia bantamaremo okoro bole mpaka bwa era completely utana ko nyango bole mo baba ntamba ndiko tigero someke bungejo atabaika korende abakure tibamanye tigento kende na tibagenderera tikonyore ngeria tibakoinyorwa no nyandinde ingi nda bantu moko chera magara makumbusho for what reason why ngarangeli makumbusho ko isonde naje tonga tenenia kene ngatebo bo maene nobo abakure mbakonyorwa nyandinde simple as that abano yakona kongainwa omondo na kusangire sadako na koira usora kusangire chibara seno na koira soma egen toka ka konya sobo kimbo na kusoma Biblia read the Bible yakoba bosa soma Biblia ya understand ndi Biblia kwateba oyo okure tali nense mona intwe amangana ndo nankara na moleta nyumba yale nde kwa mara liba kilo na moleta nyumba yale
Read your Bible. Some people kuyao. Understand? Read your Bible. Pray every day. Pray every day. Pray every day. Read your Bible. Pray every day. And you are. Some people kuyao. Some people kuyao. You read your Bible. Sit. Read. Understand. Ask heaven to inspire you. You come out and or just or some understand. Finished. Ngoja ni mata, kwa Kiingereza na neno. Sana mbona kana leo sawa. Mustari ustae. Joje. Oh, sawa. Obwanchani bwabo. Obwanchani bwabo. Nokogecha. Delibero. Yonsire byo, ngo byasirete amana baragwa. Yanda kubuli. Gakule nakogecha. Gakule mwetana. Gakule nakoibere. Gakule ne banjeta bakungu mubekero mukungu abuna ha. Ndeke hutwa yeda bungo ikanka Gurube chane ngo ikanka Mwani wogo nene Mwitero muhano Umotoria ngone Ngo ikanka Ngo ikanka Ororo wansema Ngo igumba tebie oiseke baito chimansi bakoro kwa rero baro kwa kidemu tigamba manyi ekieni kia onkere tige kongaina igoge ekieni gokenge gesicha ngosichora gegochia asigo otara kwa moita ba Yesu haleluya otara rwa so ikobeso mosaoyo chinguru chikongainete bagoteba nguruche bamuranto ko gwatimbara nguruchi mangaine tigangotebi nchiere amatuko takeire ko bao okore Nyasaye mbono amatuko takeire ko bao robe moyo erindo ibora bana bari ne chinguru mbono ekoro musai takomenya busa amarwa gokore okore chinguru chasa bakungu batayai lincho onyomenyo moyekene ekiagera makwiri naro my friend makwiri naro ngokuogochi aya kana ko tebera ko gwa na wasaka na akara ndo ko penis aba kungwe kabirengo usiribale etabu kya Matayo 22 na tebete 22 Matayo 22 na ndaka ko tangaza manganaya abantu baruwa soko na watabanga tabirani aba kule kitabu kya Matayo 22:31 soma Matayo 22:31 nani amepata Matayo yuko kuna malika wote basoma bono verse 31 22 31 egoteba iga my mic te una kobana soma naso ko boyigwa kwa bakure mukungu yaya talio ko boyigwa naso ko bokigwa bakure timwana gosoma elimwatebe mukungu tiko muntu mwangasome na ibu tigansome egende kosoma neke api naso ko bokigwa bakure timwana gosoma ya timwana gosoma elimwate batiko na Nyasaye nase okobokiwa kwa bakure timwana gosoma eri mwatebe tikwe na Nyasaye iko abu no gwakuna abu kana bege gotia sana Yerusi kabisa Let me preach now. Allow me to preach now. Iwa. Kora iwa.
aita kolengeria besa ne yana ya tonya manya konyeta kete yoi ntegerere ni wae ntegerere ono lengereria ga mongira soma bono soma Bono na achak oh. soma Achakire. soma Nase okoroki wakwa bakule. Timwana gosoma. Eri mwatera tiguna Nyasaye. Yo menye totana gosoma nyambo. Na yo kwire. Utana gosoma igwa na Nyasaye. Oteba ya bono igwa soma bono. Na ndinjake. Soma Haya, ochimate. Inche Nyasaye o Ibrahim. Nyasaye ngo. O Ibrahim. Na Nyasaye. O Isaka. Na Nyasaye. O Yakobo. Soma kuchimate nene. Haya. Ere tari Nyasaye bwabakule. Tari Nyasaye bwabarengake. Tari Nyasaye bwabarengake. Igari Nyasaye ngo soma. Korende Nyasaye bwabare moyo. So Ekero. Ora tigaye njeki ayari. Sawa. Kina atagete. Amuno atagete ondanoki. Ibungo boy. Ngirendo gosabira abaku. Read your Bible, my friend. There is several verses. Those are two only. Na piki kurwa Biblia. Lakini usoma kwa Bible study. Again take beno gotasoma. Read. Understand your Bible. Kena Biblia yao. Tigamangana. Kwa somi bono murandi o. Tema kuli ngama. Abantu bakora ngama beroya. The Beranis, but I got some. I don't know what going on. Amangana no mainali. It's like that. Tiakona kwa tebelelwa. Ora tigansoe as announcement na buga teneye. Ikubuna malika kwa teba ntagero nyigwe. All these, okay, the central good news to all men. Amangana ya maya kiritwa buga tekoruri tangane. Nge Bible obuga tegatibuwa ye no gotoleka wetera asengo asi Yesu. Ikubona ngotebi na kike ganta ketenkolentera bona gaso asamariko. Na kika bana mamonene inkiringa ki nere the good news to all men. Kero monto amangana ya maya akolegedo amoikere. Mangana ya maya. Ikubona good news. Good news ni go ya Yesu. Oko iboro kwa Yesu. Oko kwa Yesu. Oko boka kwa Yesu. Oko cha kwa Yesu. Aina ara mangana maya. Yungo teja bana bamonene. Yunda koraleria. Yunda komanya mangana aya. What's not happening? Igwa. Amangana maya. Tari ngo muisi ori globo skali gosna chali ku wakireli yaki. Igwa tebi. Amangana maya. Tari ngano chonyo mwe. Igwa tebi. Amangana maya. Tari nga no nyomera somo chioro motenenku. Amangana maya. Nigo yo kwa Yesu, kwa Yesu, okoboki bakorwa saba kule. No kwena kwa yeli yakabira sobo ikobwense. Iyo ndio habari njema. Ainara mangana tuisa ine ko igwa. Tari Biblia. Igunga tebi. Yanda akomanye. Yanga tebi. Abakungu no batanga ine. Ona ganyere te Biblia. Bune ko gotanga su. Bakole chukura. Bakungu no bara gotenga ki Biblia yoka. Oroja ko tega ko arurarisi. Wewe nda kurumambia ntoraru abuna bangira. Yari wera kuruma woka. Igunga tebi baba. Yanga tebi bo. Igunga tebi. Ungotaibono wana mangana maya nigoro ya Yesu amangana maya wesa ine koiro mochi unoje na wetemechi ungotebi amangana maya wesa ine koire mechi nigoro ya Yesu haleluya iga mangana maya we karansete etavyo koire na kwa chiko on tebe chapter 6:5-6 ego tebanga ki okwana mangana ya kaba ikaransete kaba gotara ne kelabare mogondo beke kelabarandos obakwanere amangana arengaki amaya oba inyolie oba manye anamaya mware gotoka mumanye tegoro ya Yesu titware kurabuna abantu no semeria ekiagero yokule ono na teteki na Nyasaye ekene kerana ya mambia kuyana na baletane bonsi na inde bonsi mbarolekane baba swa Jerusalem enya ekiagera ekero tataboja taribona abantu babo swa igoro nganigoro abware ya tigango tebye ekero yesagocha nabamoge korwa chimbera nainde bari bararite bara no kwegera imase Kristo Yesu baravuga karabo chamba tebe tata na yatua kaganyire
Eli abana batate seria kerego ika. Ekono yeri tangania kerego buga. Kurwa mochanto rari bulingana kabako ku muntu. Igoro ya eneri kwesa bato. Na iga abana bamonene gatiaiga. Ada abana bamalaika barabe bawuchokana ine engene ya mambia. Bagucha bagotera abakogesa. Abakogesa na tuchenge toko letarigesa na tuchenge toko letarigesa. Gambabuli enga kenga abakoro ngai barabe abarundi botuko ngai barabe aye abafanyo ngai barabe abasawulende ngai barabe ekero eseriego ika ekerego ika inje igwa yagata igwa ne bamukane muko ne bamukane jinga kicho iwonde bis abajo ndego mosaja smile at me nama ndego bonde bis haleluya sayo ni noji eseriego iki bono igorungoji genegeyo abana banyasa enseye goika onya toko igurero onya to honjo kalero abana bomonene ensango chere ekarorarere ogoteba abande mbare titwa manyetaya abande mbate titwa debe tiwaya na bali abamanyet anga twa onjogete abana bomonene enseye kegoika bali bangete koigwera engene yamambia yogiri bari bangete kuiwera gaki akerako ekana mbifu na mbichi zitajulikana inaberego bantu bari kanisa miaka yonse era amanyete ngana hali no bora irama akora konantera era baikaranse to amanyete ngana ro kwa miaka yonse bungo tanga serengo tebie igoro ose kanisa nyasaye kiri mwanyoko mwata haleluya bye. Wah, gana batebya enseria kerego angana ya man agocha kugambi bali bange tokora lioko bo toliwa abana bo monene bali bara itabene babuwatane no kwegeno bali bara itabene bara bumbatebe ekene na yatua kaganyire haleluya ekene na yatua kaganyire esira basi ge rais esira basi igoro ge rais bali gaba bana esira basi igoro ba esira basi igoro esira basi igoro is as follows okwegena nambeyamo kumumanye manu ya ngonde kitabu kya Barum higwa Abarum nigere isana 18 igubuna malika goteba igubona esira basi igoro igora boro munere bahaja bali muyigwete gosemo ya barenga bayigwete usengi chabo okay baita birenga bakora de ndokieke bayigwete Abarumi isana 18 igubona bone goteba igwa bana bakona inere sire basi igoro igibona ngoko nabayigo una sogo sadia kwa monto yomo abantu barenga bane oyomo elikibona kaba abantu bonsi bakanacherwe kirina obe moyo saleti oyomo yoningo Adam akaguna intubobe ingotebi asada mwato ile tengale gana gotebi asada mwato ile tengale akatoba katoba chikoko madako lakini wana lora yate babona kuti mate ya iko nabayigo asaga kora kuoboronge kwa monto yomo abantu bonsi bakaewa oboronge na obogima kratika bonsi gombalenga bonsi gombalenga ose bonsi bonsi gombalenga bonsi bonsi gombalenga ebisa kubyansi byakanya abantu kratika iko bako moyo na alime umunyaka na alime umurugi na alime umusonyo mbalene umusawulene bos bakote ke ndogie igabona era kuboy igabona bako liko tumeka magoroba nena wori igwa bako liko bele chombe gashabari igwa ngotebi ntokirabe kone ntokirabe igwa tuliko chakwambi umwana mo ikwale gosomo ibi ekiko chakwambi gwa ukwangete kubwatana neke ngwanzo kimanu ya ngonde naberego wangete pi omusango kurandiri nyakurandiriya
Wata banga mbona ngora stress data. Nanje ngora sokinde gae. Nanje ngora zitwanda abantu. Nanje ngora beka dimanye ti bonko. Mwambi kyo kwete ani yake yonsi. Tibandera tibeke nusu molingoti paka bona. Baka sika ido ke nusu molingoti. Tuma nusu molingoti kendo. Abeka nusu molingoti miaka yote. Amagana yamba boli botambe yanda ababoliga bale ngabana bana ko yande sawali bale ngabana bana ko yande sawali kali twice gara boli na ajire sawali wale ko yande kegen enda gere chiche ekune kiribuya esani maskari ekune kiribuya ne sani ende chiche eigoire nkira atako manye gere kare ne ndo atako manye gere kare be ile kune kiri ichale ni bana no kara no ichale no moto yagante via nguru chao chinke na go saba nkoe vinto bionsi Ngwakora nakore kamugari nakora abarumire nya isano na kiaro Paulo agoteba igwa magana kuna Paulo akuja beka etabo kia barumi inya orochiro arwa gatano ngaro na Paulo agoteba no soma bono tuigwe atakire soma bono ase omonto otari osemeria ogokora kweme tiganja ke bya murandia ege kwanira na kara kina bwatete bya tigabona mbwate bya aya na atakire bono soma ase omonto otari gosemeria ogokora kwemeremo yaye korende nigo egenete eroria okoa abanyabibe oboronge okwena kwaye omonto yo kuratiga ngoko omunyabibe oboronge Yesu nero ko mwe boboronge ekera itabire igwa igako egwo boronge ekera itabire onya tara itaba ngeke nare gukora ngaki onya yani ninkure bono umukungu yonko enero onya orenge kirebi bare gukora ne yero iga onya tegene to yare kurandia oya bakungu babegete bira motu biko community service yani no are akona gatara Wanjani bwata kya tara serienjera watu inyoria ko baba sabande butambe enyasa no wanja enai etore wanjani bwata kya tara serienjera watu inyoria ko baba sabande butambe halina abana bamanene lakini meyaye angeto musato yo kunokoba akoro musato yo mobolinga kerekieke ngibona ko tatabinaye no musato isa yo soli ko bana ko gol ni ndandi kunegi atako ikambo sabere muogere ne chibuku ngorta gara ngendo feels like that mbono kerole dini kwatabanga omunya bibeni gakubali ruboronge ekera itabire no goitaba gota goitero koigwa no koigo koigegene onya to kwegena abana bamonene ni nkoraki yungotene yango manya kene bono yore twale kwegena oyo gotobale roboronge ningo Yesu nera twale kwegena tubwata na Yesu yungotebi aba malaika mbabwatie sama yo gotobo gima yungotebi yanko manye abatagati bale igoro mbabwatie sema yo gotobo gima oyo ore nobo gima ningo Yesu hallelujah amaigandire niwetenge ndekorora Jehova mwana Nyasaye ukumwene gukoigwa mauja soma yade baiga soma
Soma. Gonke irore nande. Wage kwa wage isana. Isana. Ora isana nere inare gosoma lakini tinkore tiwasa kweresera. Keirore. Wana na atakire wana tokeu kabisa. Togende. Ase omonto tari gosemeria ogokora kwemirimo yaye. Korende nigo egenete eroria oko abanyabibe oboronge okwena kwaye omonto yo kwa mobarirenga nare no boronge ekengwa kengwa makoyo kwa kengule kebi kwa kengwa ko so ko gando bolu ngaki ngaki kwarandi ko otorandi tata otoseki ekengwa kengwa Timoteo yeli tangani mo ikomina isana na koli gambe kigende kesa bantu badero mondo takali ko landike kana koli jeje njiga ngoli tema ngongo ibungi baje kana basoma ni ngongo ibungi baje na basoma oyirende ono gote baine ro engina karati ka bono nyako kenda ngenda bia ande ngolura to tigerero Soma. Ringaneri ekene. Ringaneri ekene. Iwenerete watorwa kegima. Iwenerete watorwa kegima. Inga Kristo Yesu. Inga Kristo Yesu. Igachete asense. Igachete asense. Otori abanyane bibe. Achete otori barabiaba. Abanyane bibe. Nasawo. Jengwarasa. Teno yogweritanga. Abantu bali isiko. Agoteba ngabali bakogenda ekanisa tawaisi tunabanya bitole isiko yango manye ndugu yana gosomo swati kora kwa matebi katubune tuone medeli yondi gotora kora kendi yango taye bono nkumanye kene abali dini iyo barabanya bibe baitaberanete bakona gosabo kwabera ayo taracha kwabera ngoyo ngata oyi tora batanga ne igoro ngabale batanga ne omorebi atanga ne igoro gosoma bibiri atatu ngigiyo kuri ayo boro ikabara yo kuri ninki omonto lakini omanyete maite nkora yane ko igubobe amorebi yana akoboli amorebi atanga na iguru omonto orayiga hotera Yesu omomanyete okomotera kera lituko okona koire sara ona gota masuke mali agoichura nema omonguru nale kwana lusiba bakongo bonse ese mali ronale Yesu mali mutakatifu ni Nyasaye atusabe ndo basali baba asa kana chuko kwaitu amina bona lende na yago takurwaso ya igoro ekana ile sara monyo oyo lekayo Orakira omonto yo lenka omonto yo tindete 24/7 paka mokaya ko mobodi aki no iwete akine bakunga akimo chande akara nkwani akabana mamona bakunga akiwa bapora akara nkwani akime chanda mobwate fushwali okobori omonto no iwete gendo ko bugisiko ninye wete no iwete na tingo ngwe muchire ninye weta ngoe nande tamanye diuna ingo ko kia debi wasi omeri ya irija Aki karang kuan wana besar, karang kuan yang mana bayi Yesus, haleluya. Igumba manyi. Untuk kira to swai guru jena wat. Echanga negin tekebe igumba tani. Mukungora okale kwenga, yanko manyi baba. Abana ba abantu abangura kuana bari yone baba mujagaregesa. Batabanga ki nga maruna ara somet igumba tani mai warent. Amaruna bawo somia okole lakini na kwa zero. Inabidi iko abana bamana lazima utalibia ekigara bakungu aba bako ibiro cyanga cyabo bari biru paka ibituma bari biru kirigento aya kwalenta kwaegwa omuntu tinda gochika mukungoro kale kolera mayiga igoro aralia usindi wa aralia tabarikiwa aje
abagambi no bale batantaine abagambi batantaine abachibu na assistant chibu na batu late no bale akwegwe besokira abantu manana bagusira mangana italise ina igarese itoko sara bajike ngumbuke abagambi bale ngumbu ali bondi igariya abagambi bakara lia amangana abansinyire bayihule abana no manye to mosajo yonga akarutindete abana bakonyoro to meze konyoro abana egire kana ngote okona kalunga papa boy boy banga yes mo ngosa kya sama ri tele ngora ibole randa no bogi mabuaka na buobo kole kitoto sabe bogi mabuaka na buobo Yohana 17 isatu ikubunego teba no bogi mabuaka na buobo ikubono obogi mabuaka na buobo obo na obogi mabuaka na buobo bakomanye aya Nyasaye bwekene bweka Nyasaye ale specific ogendo kie wekene nande Yesu Kristo watomete ngotometu Nyasaye ngotometu Yesu ngotometu yes Maria ngotometu yes Gabriel Yesu mtakatifu ngotometu yes Simba start okwegana kwa okobeke mase Yesu haleluya amen mose liko na molendwe amen Mungu nana kwa kore Thank you very much Makonya Gumbate ya bana banyasaye Mbale ngamo na nje bago tabanga ubugimo bwakare na kare nkobokile mure Kobaganiole ubugimo bwakare na kare Bole imasengo Kuratiga kana kubolya mbale ngabago tabanga ubugimo bwakare na kare na bunta gete basta Mbale ngabatebire bongana tagete ubugimo bwakare na kare Tenango for example. Munde ta agenda. Munde ndero yoko agenda. Oyo gotama, oyo. Ngaki gotama. Nobo gimabwa kare na kare na buobo. Bakwegene. Aya Nyasaye na Yesu Kristo yo gwakana gendo. Oyo gwatome mbale ngabe gene na Yesu. Okay. Mbale ngabara somo sangere kanoyo era gotebanga basta njedini era nana gotata usena atajete lakini bono nkagwa basta koko sabasabira mukiya kaboko kwa wiga totiga mukiga otebanga basta njena atajetora lakini nkagwa usengaira na magega inua mukono juu tindiko koira dini yana timbwa dini nkoira monto ngota ketengo sabira nganya sago konya asoboge mobo inua mukono wako juu usifanye mzaa tokole kubanga nesekereri mbale ngabaro injo abamba sabere ninumwe kango sabera come to Jesus chumada mungo sabere come to Jesus pastor njo sabera come to injo asi Yesu come to Jesus madam mumbu yamono thank you very much God bless you skogocha moina madam skogocha moina yamono sana kotabanga nchena kuite elina lego sen kato liko sen PH ko sen eli lakini lilianguka usana CD lilianguka njoo kwa Yesu ngocha ndeo musalaba injo mwaro mauka natigire bienseye entunyane o musalaba nawa engo naku onko nye omoto libagandi tigalete ni to kumanya litukulia lero mukungu yokurara nabira nyarekana nayo turike ni nchumo sacha nchu ni nchu ase Kristo Yesu ekyagara Yesu kurangiri not me to bese ko tebanga o mo SB ondangeri no nchimangana akuruka no mo SB aitinya manyeti mangana no mo ka igidi manyeti mo manyeti iko ekena manyeti ngeringa Yesu na nkwenda somo sala haleluya simba that come to Jesus ni nchu ase Yesu
Balenga barabara barwaile. Aimo kirobo kwa hiyo. Anasema kwamba mimi ni mgonjwa, pasta unapoenda kuomba uniombee. Pasta apewe mic, pasta apewe mic, pasta Muka apewe mic. Pasta apewe mic. Pasta apewe mic anapoenda kuomba. Hawa wamejitolea kwa Bwana. Kanisa tunasema namna gani aberule? Bacha si Yesu, pamubwati Yesu. Magana maya kende kanisa wati Kristo. Haya tuligerelia abantu. Nenda bwati Yesu. Jamona basacha bambu ya mwana bakongwa. Pastor, waweke mkononi mwa Bwana. Mutikale motelele kuna mulego akara pastor akodro gosaba. Pastor hombea wa. Sabe. Umutungi tata Nyasaye. Uyu utunge timwanya abantu nandaga tutulia kurwasi bibito. Weda sikumasukia Yesu Kristo asumusarabo Calvary. Amen. Abana baba bakira subuswa twitwa rero. Worokiyo kwegena asama kweli Yesu asumusaraba. Ande mbaga nitwanyoro umabwa kale na kale. Akomanya Nyasaye gwekena Yesu Kristo iwatumete. Egera bamenyo gukimobo yego cyakara bono gukimoino. Twamanyire nga linganeli neliekene na naye kwali urukirwe tera sumusumbo. Otwasabire a siretaya Yesu kusumbolito. Amen.